Nisqapas kamisqapas servisqaykim Señornilláy. Amado Dios, gracias. Chiqnisqapas kamisqapas servisqayki Señornilláy. Waqasqapas llakisqapas qatisqayki Dios Taytallay. Kutimunayki horakama servisqayki Señornilláy. Kutimunayki punchawkama qatisqayki Dios Taytallay. Gracias, Dios mío. Asuykamuranki. Hermanos, necesitaniykiwan problemaykiwan. Manuykipi sayachkan willaykuy niykuy. Riqsisunkim waqasqaykita. Riqsinmi sufrisqaykita. Qammi ninki manam pipas chayaykuwamanchu nispa. Pero hay alguien que está a tu lado. Hay alguien que te dice yo te ayudo. Un día cuando yo estaba postrado en una cama donde nadie visita, solo me solí. Donde nadie visita, solo mi Jesucristo. Kamapi qoyaspayki, wasikipi qoyaspayki niranki, maypipas chayaykamuwanchu nispa. Tayta Dios qanwan kasqa. Sí, Señor Jesús. Y manam yacharanichu Taytallay chaypi kasqanta, ama waqaychu niwaspa, abrazaykuwasqanta, ama waqaychu niwaspa, consuelaykuwasqanta. Chaymi consuelaykusuchkanki, yanapaykusuchkanki problemaykipi, preocupacionniykipi. Solamente dile, Señor, ayúdame. Tu pronto auxilio ahí está a tu lado. Tu pronto auxilio está contigo. Por eso a esta hora, este día, hermanos, reprende todo espíritu de ira, de resentimientos, en el nombre de Jesús. Señor, aparta en el nombre de tu Hijo amado Jesús. A esta hora, Señor, tócalos a cada vida, tócalos a cada corazón, a los enfermos, Dios de lo alto, Dios de misericordia. Gracias en el nombre de Jesús. Bendígalos a tus hijos que están postrados. Lo sabes, conoces, Dios mío, en el nombre de Jesús. Gracias, Padre. Gracias, amado Santo, en el nombre de tu Hijo amado Jesús. Makikita hoqariykuy, iglesia. Señorman Taytay, gracias niykuy. Gracias niykuy, hermanos, kay punchaw asuykamusqayki manam yanqachu, manam en vanochu. Sinoqa, hermanos, Tayta Diosmi chayninta hama yanapaykusunki. Taytay, gracias. Señor niyku, gracias. Ancha kuyakusqayki. Churiyki Señor niyku Jesucristopa sumaq sutillanpi. Y a su nombre, iglesia. Y a su nombre. Y a su nombre. Hinallapi hatariykuspa sayaykunkichik, hermanos. Munayman pastorpa haykunanta. Si kaypi kachkan autoridades de esta comunidad, como presidente, teniente, agente, sírvanse pasar adelante. Les voy a rogar, hermanos. Pastor, pase adelante, bajayte. Hermanos, autoridades, presidente de la comunidad, hermanos, pase adelante. Chaynachu autoridad kaqtanman. Hermanos, ñawpaqninchikpi sayachkan pastor, ñawpaqninchikpi sayachkan presidente de la comunidad. Hermanos, kanan pampachanakuykusunchik, chay nichkayki, llumpay hukmanyanakuymi kasqa. Mal rimanakuy, mal qawanakuy. Hermanos, qammi ñuqayá consciente kasunchik. Maytaya pastortapas waqaykachinkichik. Pastormi qawasuspaykichik sufrin. Hina iñiqmasinchik presidente muchas veces iglesiaraq kasukunchikchu. Malta qawachkanchik, malta rimachkanchik. Kunan hampinakuykusunchik, hermanos. Directivas de la iglesia, diáconos, kachkankichik waypi, secretario, tesorero, pasaykamuychik ñawpaqman. Hinaspa, hermanos, pampachanakuykusun, abrazanakuykusun sunqumanta. Manam yachankichu nisqaypi hina, paqarin mincha, hermanos, kay mundo dejaruyta. Kusyayqa kay pachapiraq kachun. Vidanchikta arreglarusunqa. Dioswanqa cuentaqa kasunchik, hermanos. Kay alabanzata takisunchik. Kutimunaykitam taytay suyachkani. Hampinakusunchik, hermanos, kutimunanta suyaspa. Abrazanse, hermanos, acércanse. Dile, perdóname. Kutimunaykitam taytallay suyallachkani. Kutimunaykitam Señorllay suyallachkani. Kutimuspaykiqa taytay pusakullaway. Kutimuspaykiqa Señorllay pusakullaway. Maskaykuy esposaykita, esposo. Chay resentido sunqunta hampiykuwan. Esposa, perdonta mañakuykuy esposoykimanta. Hermanos, pastorninchikpa contranpipas piensanchik, rimanchik. Asuykamuy, corriykamuy. Kaynata ruraspam Señorpa kutimunantaqa suyachkanchik, iglesia. Oh, rimasinta, rimasimaqaya. Oh, poder de Dios. Kutimunaykitam taytallay suyallachkani. Kutimunaykitam Señorllay suyallachkani. Kutimuspaykiqa taytallay pusakullaway. Kutimuspaykiqa Señor pusakullaway. Sí, Señor Jesús. Kay mundopiqa taytallay mana allinlla. Kay mundopiqa Señorllay sasachakuy. Kutimuspaykiqa taytallay pusakullaway. Kutimuspaykiqa Señorllay pusakullaway. Sí, Señor Jesús, aleluya. Cada churikikuna sunakuykuspa, reconocikuykuspa, Señor hampinakuykuchkay. Oh Santo Dios, gracias. Aleluya. Kutimuptikiqa taytallay quedallaymanchu. Hamullaptikiqa Señorllay quedallaymanchu. Kutimuspaykiqa taytallay pusakullaway. Kutimuspaykiqa Señorllay pusakullaway. Aleluya. Sí, Señor Jesús. Maskanakuykuspa, asunakuykuspa, kuyanakuykuy manaña pallanakuspaykiqa. Dile, te amo, hermano. Sigamos adelante. Sí, Señor Jesús. Hinaspa yaykusun chullalla kawsayman, chullalla pensamientoyuq kayman. Aleluya. Cristo, Cristo, Cristo poderoso. Cristo, Cristo, Cristo amoroso. Qamllam kanki yanapaq. Qamllam kanki kallpachaq. Sí, Señor Jesús. Cristo, Cristo, Cristo poderoso. Cristo, Cristo, Cristo amoroso. Qamllam kanki yanapaq. Qamllam kanki kallpachaq. Jesús. Ministra al Espíritu Santo. Hay muchos se resisten, hermanos. No te resistas. Ama aguantaychu, ama resistiychu. Sino hazlo. Ahora es, hermanos, que puedes arreglar tu vida. Aleluya. Sí, Señor Jesús. Espíritu Santo, reprende ese espíritu que los ata, que los resiste allí, en el nombre de Jesús. Oh, Santo, Santo, Santo. Sí, Señor Jesús. Mi Señor, gracias. Tu amado Dios, gracias. Kaypi llaqtayki masuykamun kay punchaw. Mañakuyninta chaskiykuy, uyariykuy, Dios mío. Palabraykiqa nichkan, mañakamuway nisqayki. Pero arreglakuykuy vidaykita nispa. Sí, Señor Jesús. Aleluya, Santo. Cristo, Cristo amado, alumbra en mi caminito. Cristo, Cristo amado, alumbra en mi caminito. Para llevar tu palabra al pueblo desconocido. Para llevar tu mensaje al pueblo desconocido. Ay, kay amigo. Palabrayki apanaypaq nispa. Haykataq abstenikurunki. Haykataq dejarunki. Puntataqa lluqsiranki. Aparanki Diospa palabranta. Pero imaypitaq wischurunki. Imanasqataq dejarunki. Dile. Sí, Señor Jesús. Taytallay riqsiykachiway cielo caminoykita. Taytallay qawaykachiway gloria punkullaykita. Camino angosto mana wichirunay. Camino estrecho mana urmarunay. Sí, Señor Jesús. Taytallay yanapaykuway, Señorllay kallpanchaykuway. Taytallay yanapaykuway, Señorllay kallpanchaykuway. Camino angosto mana wichirunay. Camino estrecho mana urmallanaypaq. Sí, Señor Jesús. Juan 3:16 dice la palabra de tal manera amó este mundo, amó este mundo. Sí, Señor Jesús. Dios dice a los hombres que se arrepientan, no serán salvos para vida eterna, para vida eterna. Sí, hermanos, arrepentikuykuspa, huwanakuykuspa, vida eternaman chayasun, hampinakuykuspa, asunakuykuspa, kallpanchanakuykuspa, ñawpaqman risunchik, iglesia. Gracias, Jesús. Kunanpuni akllakuy Gracias, Señor, gracias niykuchik. Taytay, gracias niykuy. Manam yanqachu hamusqanki kay punchaw. Sinoqa imanos hampikuykuq, hampiykuq, perdón mañakuykuq taytanchikmanta y runa masinchikmanta. Taytayku, gracias. Bendiciykuy llaqtayki, iglesiayki. Kaqayá kaypi, Señor, hampinakuykuspa, reconocekuykuspa, kuyanakuykuspa tarikuchkaniku. Señorniyku, gracias. Bendiciykuy.